Explícame a mí. Verga, verga. Lay down. 야. I'm alive. I'm dead. I'm watching TV. I'm looking at you. Fuck you. I'm dead again. I'm up. I can run faster than a bitch. Si acaba de dejarlo hace un mes con su pareja y estando contigo con su pareja, son señales. Yo estoy en psicología. Normal. Verga, verga. ¿Nani? ¿Ah? Y a raíz de ahí aprendí bastante. Aprendí muchas cosas.
le puse el cuerno a esa lo que pasa es que estaba así, me gustaba un chico. Pobre esa tía. Te va a mandar al puto gimnasio, bro. Vete. Oh, países. Como é que só tem? Let him get up. Thank you.